Hai guys, hari ini kita akan bikin burung kertas ya dari origami. Hari ini warna kuning. Pertama kita lipat dulu seperti ini. Kedua, terus kita rapikan, set. Terus yang berikutnya kita buka, kita lipat lagi arah sebaliknya seperti ini. Nanti kita akan bikin seperti ini ya. Kita bikin burung kertas. Oke. Setelah dilipat dua, kita buka lagi. Terus kita bikin segitiga. Kita lipat segitiga seperti ini. Terus 3 garis lagi yang rapi ya, ditekan yang rapi. Tekan yang rapi. Terus satu lagi, tekan yang rapi ya, di arah sebaliknya lagi nih. Ini segitiga di arah sebaliknya. Oke, sudah selesai. Kita dapat pola ya, pola garis-garis di atas kertas. Setelah itu kita bikin seperti ini. Kita lipat, kita bikin seperti ini, garis rapi seperti ini, garis rapi, kita buka seperti ini. Jadi segi empat kecil. Oke, sudah jadi segi empat kecil. Kita akan bikin lipatan lagi di sebelah sini. Ini di sebelah yang seperti yang terbuka gini ya. Ini terbuka, kita bikin lipatan kecilnya seperti ini. Oke, yang rapi kita lipat. Terus kita tekan seperti ini. Satunya lagi sebelahnya sama. Kita tekan juga seperti ini. Yang rapi. Setelah itu kita dapat jadi seperti ini ya, seperti layang-layang seperti ini. Kita lipat ini atasnya, kita lipat ke belakang, kita tekuk ke belakang. Oke, kita dapat pola seperti ini. Setelah itu kita balik, kita lipat ini ke sini, sejajarkan ya supaya rapi seperti ini, rapi ya. Kita lipat rapi, satunya lagi juga sama, kita lipat rapi seperti ini. Nah, setelah kita dapat seperti ini, kita akan membuka lipatan ini yang kita lipat tadi, kita buka seperti ini. Kita buka seperti ini. Setelah itu dapat pola seperti ini, kita lipat ke tengah, kita rapikan, lipat ke tengah. Oke, sebelahnya juga kita rapikan. Kita rapikan ya lipatnya, lipat ke tengah. Oke, kita akhirnya dapat pola seperti ini. Sebelahnya, belakangnya sama. Kita buka juga. Kita buka. Kita angkat ke atas. Kita tekan ini ya. Terus kita angkat ke atas. Kita rapikan. Ini tekan ke tengah. Sebelahnya juga tekan ke tengah. Terus yang atasnya kita rapikan. Dapat pola seperti ini. Dapat pola seperti ini. Ini ada kakinya. Ada kakinya. Oke. Yang di atas nggak ada kakinya. Yang ini ada kakinya. Nah, ini nanti kita lipat dulu seperti ini.
yang ini ya, kita lipat ke tengah lagi seperti ini. Kita sejajarkan yang rapi seperti ini. Oke, satu sisi kita lipat ke tengah, satu sisi kita lipat ke tengah ya, seperti ini. Kita lipat lagi sebelahnya. Iya, kita lipat lagi sebelahnya seperti ini. Oke, belakangnya juga sama, kita balik, kita lipat ke tengah dengan rapi. Oke, sebelahnya lagi. Iya. Nah, seperti ini adik-adik. Nah, jadi seperti ini, sudah ada kakinya. Oke, setelah itu kakinya ini kita tarik ke samping, agak menyamping, agak serong ke belakang, sini ke atas. Yang satunya juga sama, agak menyamping ke atas. Dapat pola seperti ini, seperti mahkota ya. Kita rapikan. Oke, setelah itu sudah dapat seperti ini, kita buka ya, kita buka seperti ini, kita masukkan kakinya tadi. Seperti ini. Oke, satu udah dapet, satunya lagi sama, kita buka juga. Sebelahnya kita buka ya, kita buka, kita dorong ke dalam seperti ini. Oke, nah di salah satunya boleh dijadikan kepala, boleh dijadikan buntut, terserah aja yang mana. Misalnya ini kita jadikan kepala, kita kasih lipatan seperti ini. Sayapnya kita buka, ada segitiga di dalam sebagai badannya. Kita buka sayapnya, sebelahnya seperti ini. Oke, sudah jadi. Ini kepalanya ya. Nah, ini kepala burung ya. Sudah jadi ya. Ini origami burung kertas. Oke, ini bisa digantung di atas, dipakein benang atau tali di atas ini, bisa kita gantung juga bagus. Ini ada yang warna hijau, kuning, dan pink. Oke, untuk origami kertas hari ini sudah selesai. Mudah kan membuatnya adik-adik? Yuk kita belajar melipat origami.